Bak, bir evde şönime varsa oraya damat getirir. Şömine o, dandik. Baksana Ali, ateşle nasıl duruyorum? Fakir gibi mi duruyorum yoksa nasıl görünüyorum? Yarak gibi. Olumlu anlamda mı? Olumsuz anlamda. Bırak lan, sen de beni çekemiyorsun. Resmen bir karpaz eşeği. Dokunmaması. Oynamayın bir şeyle. Lan kırık gibi. Dokunmaması. Benim malım değil mi artık? Ben bu evin damadıyım. Daha olmadın. Daha olmadın. Bırak şunu. Bassın belanız vermesin. Abla ben... Topla kız şunları. Benim... Oğlum sen nasıl bir insansın? lan? Gerizekalı Sen sen benim ya. ürünümü kıramazsın. Ben yapsın. Benim ürünümü... Selam. Selam. Kutlu olsun. Merhabalar. Uğraşıyoruz işte biz de ya. Hayırlısı olsun, günaydın. Konuşmayı mı